byd! Mae stori dda yn gallu bod yn bwerus iawn. Mae'n gallu llwyno a gwneud i bobl deimlo I fod wedi teithio I fyd arall. Nôl yn yr oesoedd canol, roedd swydd ystoriwr proffesiynol yn un pwysig iawn. Enw'r storiwr proffesiynol oedd y cyfarwydd. Roeddent yn cofio miloedd o straeon ar eu cof ac yn eu perfformio mewn cestyll. Straeon yn llawn hyd a lledrith, yn llawn cariad ac yn llawn brwydro gweidlyd. Mae llawer o straeon am Castell dy Nefwr un o'r gastell pwysicaf dy Heibarth, lle roedd yr arglwydd Rhys yn arweinydd. Dyma un o hoff straeon y cyfarwydd yng Nghastell dy Nefwr. Unwaith, gofynodd brenin Lloegr I fynach ei arwain at Gastell dy Nefwr fel y gallai gynllunio brwydr yn erbyn yr arglwydd Rhys. Nid oedd yn gwybod bod y mynach yn ffrind I Rhys. Arweinodd y mynach ef ar hyd y ffordd anoddaf at y castell, gan orffen drwy blygu fwyta gwair gan ddweud mai dyma beth na'r Cymru mewn cyfnod o galedu. Cafodd Harry'r ail ddigon a mynd yn ôl I Loegr. Mae y cyfarwydd yn hyfforddi bachgen ifanc ac mae dwy o ferched yr arglwydd Rhys, Gwenllian a Gwenllian yn gwrando'n astyd. Amser faith yn ôl, roedd eich fam gi wedi mynd I ymladd yn erbyn y Saeson. Yn anffodus, collon hi. Ferched, faith yn ôl... oedd dac I chi wedi mynd I... ymladd... colli, colli. Yn Ring Cymru, ie. Ni yw'r Cymru a collon nhw yn erbyn y Saeson. Pryd yn y byd wyt ti'n mynd I gorffen? O cariad I mlaen, dysgen I ddim ots rhyw un meddwl am fy wri pryd fyddaf yn 12 oed. O, jyst caid y geg neu di am unwaith. Gwenllian, paid siarad y fi fel na. Peidiwch ti siarad y fi fel na. Na, paid ti siarad y fi fel na. Ferched, cwlwch lawr. Ie, cwlwch lawr. Wel, Ti ddim lot well a dy storiau traddodiadol. Gwenllian, Beth nawr? dyn e chwarae cuddio. Na, sa'i moyn. O, please, chwarae cuddio. Na. O, please. Iawn te. Dyn e Gwenllian. Gwenllian, Pryd, mae dad I dweud bod rhaid ni roi het arno, neu fydd mam yn grac. Gwenllian? Bw! Gwenllian, rohan arno. O, sa'i moyn. Sa'n hoffi'r het ma. O, mae rhaid sy'n neud mam yn grac. Rwy'n dweud I ti. Wel, fi'n mynd adref nawr. O, na, un gym arall, please. Fi di cael digon. Fi'n mynd adref a hwnna yw hwnna. Iawn, cer adref os wyt ti'n mynnu. Gwythian, beth yw hwn? Beth yn y byd yw hwnna? Sa'n siŵr? Pig y lan? Na, pig ti fel an. Na. O, iawn. Iawn. O. Beth yw e? Ti fyna? Mae rhaid taw, hwn yw drych hyd y cyfarwydd. Yr un chi'n gallu defnyddio teithio mewn amser? Ie, a os ti'n gadle fynd, ti'n sownd yn y lle. Dwi'n mynd I gwisgo i'r bwtwn yma. Sa'n siŵr? Ie, dyr ag allan. Mae hyn yn cool! Ni'n teithio trwy amser! Gwenllian! Pam fydde ti moyn teithio trwy amser? Fi wedi cael digon o ddysgu sut mae edrych ar ôl cartref. Fi eisiau
ymladd fel magi a ymladd dros Gymru! Ni'n mynd i difaru hyn. Hwn yw dy bai di. Dwedais di beidio cyffwrdd â'r bwtwn na. Well, sorry. Gosh. Sit down now. Children should be seen, not heard. You want to go over there? Helo. Pan mae llaw chwith ti di o dy gefn? Everyone knows we're not allowed to write with our left hand. Beth wedoch chi? You there? You there? You have the Welsh not. Na, paid roi hi. Na, mae'n iawn. Beth yna ddeir maen nhw'n wneud i ôl ni? Madam, Yes. Thomas is speaking Welsh to me. Welsh not. Na. No, I didn't. Please believe me, You Madam. liar, you're in my bad books, Thomas. Now we shall say do, re, mi. From the top. 3, 2, 1. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, fa, li, do, re, do. Thomas! Come here. At the end of the day, you have the Welsh not. Sit down. School fees. School fee. School fee. Thomas, that's a button. Give me the real money. Stupid. Where is your school fee? Don't have it, madam. Where's your school fee? Where is it? Give me that school fee! Minnol, mae'n amser nawr. Falle fyddwn ni adre. Oedd y fenyw yna'n od iawn! O'n i'n meddwl byset ti wedi sefyll lan i fi. Hyn fenyw oedd hi! Mae gwahanol ffyrdd o ymladd, ti'n gwybod? Mami, beth yw hwnna? Cawl lleucu. Pam? Oherwydd rydyn ni'n mynd i cael ei syber. Sut? Gyda llwy. Beth yw llwy, Mami? Lleucu. Rwyt ti'n gwybod beth yw llwy? Now stop the nonsense. Daddy, pam ydych chi'n edrych fel merch? Wel... Fi'n mynd i gweld ffrind. Ffrind? Ie. Ffrind dda i'r teulu. Ie, ffrind dda i'r teulu. Iawn te. Pwy? Dweud fi pwy, please? Ti wedi godro'r buwch eto? Ie, Daddy, fi wedi godro'r buwch. Ond dwedais fi, please. Fi jyst yn mynd i protestio. Protestio am ein hawliau. Beth i ymladd? Na, i protestio. Iawn te. Galla i dod hefyd, Daddy? Na, mae fe'n ofnadwy
adeiladau o beryglus mas tu fas, mae milwyr newydd dod nôl o Affganistan yn Gaerfyrddin a falle bydd nhw'n dod i ôl ni. Iawn te. Ti'n mynd i bod yn gwely erbyn 7 a mae bwyd ar y ford os oes eisiau fe. Iawn, Llici? Iawn, Angharad? Iawn, rydw... Byddai i'n helpu cariad. Iawn te. Lligi, cerio dro'r fuwch a paid mentro dilyn dy dad. Fi'n gwybod beth roi ti fel. Iawn. Fi yw Gwenllian yna. Hwn yw fy chwaer Gwenllian, ond mae hi bach yn swyl. Enw fi'n Lleucu. Wyt ti'n mynd i ymladd? Gai ymladd gyda ti, please? Sa'n ymladd, fi moyn i, ond mae dad lan fyna yn protestio. Fi'n trio ffeindio mas beth mae'n neud. Edrych. Cage ready to both. Car, May, ha! Yeah. Ha! Ha! Ha? Holy gweithio! Mae hwnna'n rhoi ofn arno fi hefyd. Banta ni! Mae pobl yn ymladd yn pob man. Well i ni mynd gatre nawr. Please. Wel, ni ar ffordd i'r dyfodol eto. Sorry. Beth mae'n neud ti, mae Clwyd e? Bydd ddim byd yn neud fi'n rhedeg yn gyflymach. O, beth am tarw mawr! Fi'n rhedeg yn gyflym fel i fi. Ni beth am Miss Evans? Nes hi neud i mwynhau bwn y fod. Bydde fi ddim yn neud fi'n mwy cyflym, fi'n rhedeg yn gyflym fel i fi. Rhaid e, beth am un hwrdd mawr gyda cyrnau cyrliog? Dim byd yn neud fi'n rhedeg yn gyflymach. Byd a syniad. Beth am un deinosor mawr? Bydd y deinosor ddim yn neud fi sydd yn gyflymach. Neu beth am un ten tractor ddim yn braf! Ble'n y byd i ni nawr? Meddwl, Pryd yn y byd i ni nawr. Gwenllian. A Gwenllian. Beth am dyddiad? Y 6. Na, fa ddydd? Dydd Gwener. A fa fis? Mis Mawr. Yn y flwyddyn 1932. Dydy hi ddim yn gwybod y dyddiad. Dydy hi ddim yn gwybod y dyddiad. Dydy hi ddim yn gwybod y dyddiad. Dim merched ddim yn gwybod dim byd. Dim egan hyd yn oed ffili rhedeg yn gloi. Ti'n meddwl ni ti? Ydw,
to'n bette. Fi sy'n rhedeg mwy gloi na ti. Gallai fi mai i ti unrhyw ddydd, a geid i weld hynna yn mabel gampau rydd yn Llanelli. Pam yn y byd ych chi'n cwyno am pwy sy'n gallu redeg yn gloiaf, o ble ni'n dod o, mae rhaid redeg yn gloi, neu bydd y Saeson yn dod i lladd ni, neu bydd arddw mar yn dod i bwyta ni, neu blaidd yn bwyta ni, a hyd yn oed mae brodyr fi yn deall lladd ei gilydd. Na peth mwyaf rhyfedd a fi wedi beth wedi clywed yn fy mew. Dyna Gwynllian, mae'r un pobl yn top. Iawn. Dwedes i bod ysbrydolion ma. Ti'n eitha reit mwyna? Dyna un peth fi'n cytuno gyda chi amdano. O'n i'n prod os ti'n sefyll lan i nhw. Ti'n gweld, ti yn gallu ymladd gyda geiriau. Gwynllian? O, mae'r ddwgen i, oedd ni'n meddwl am bod yn ryfel eto. Ble rydyn ni? Sa'n gwybod, efallai bod ni'n y dyfodol. Falle. Mae'r bocs yn siarad! Cool! Llyfr gwyn rhydder, chi fod e? A fel chi'n gweld, oedd y clawr ar un tro yn wyn. Maen nhw'n darllen rhyw fath o lawysgrif. Mae wedi newid lliw nawr, wrth gwrs. Ac yn hwn, mae'r copi cynhara o straeon y Mabinogion. Beth maen nhw'n gwisgo? Sa'n gwybod. Maen nhw'n edrych beth i oedran ni, ydyn nhw? A mae mynachlog i gael wrth ymyl Aberystwyth yn nhw, ystrad fflir. A nath yr arglwydd Rhys roi llawer iawn o dir iddyn nhw. A 2 ganrif wedyn, yn ystrad fflir, gafodd y llawysgrifin i ysgrifennu, i chreu. Felly o'n i bai bod wedi rhoi'r tir i'r mynachod, a bod nhw wedi dod yn mynachlog bwerus iawn, falle fydden ni ddim yn gwybod am straeon y Mabinogi, na beth sy'n y llawysgrif yma. Waw! Maen nhw'n siarad yn dadu. Ydy dad yn enwog? Achos straeon y Mabinogi yn cael ei pasio ymlaen o un cenedlaeth i'r llall. Pobl yn adrodd nhw, dweud storis rownd y tân, a nhw'n cael ei pasio ymlaen o nhw'n newid trwy'r amser, pobl yn ychwanegu pethau nhw. Tan, rhywbryd yn 14th ganrif ar 10, mae'r copi ysgrifenedig cynhara yn cael ei greu o straeon y Mabinogi. Ac o'r llawysgrifin a llawysgrifau tebyg, i chi'n cael y straeon modern sydd gyda ni heddi. Gwen? Be sy'n bod nawr? Fi moyn mynd gartref i mami a dadi nawr. Wel, dwedais i ar y ddechrau. Pan o hir oedd y mynachod wedi cymryd ysgrifennu? Byddwn ni'n meddwl, mae'n broses hir i greu llawysgrif. Mae rhaid chi greu y felwm fel mae'n greu, croen a nifel ifanc. Mae'n cymryd wythnosedd yn nhw'n rhoi mewn calch, o'n nhw'n golchi o'n nhw'n crafu nes bod chi'n cael rhywbeth esmwyth fel hyn. Wedyn nhw'n creu'r inc i hunain, o'n nhw'n creu'r inc, mas o byddwn ni'n gael o afal y dderwen, o'n nhw'n gwasgu nhw lawr ys bod yr asid yn llosgu wyneb y llawysgrif. A hefyd, wrth gwrs, o'n nhw'n ffodnaddu plien, cwilsen, er mwyn gallu ysgrifennu. A 5 person yn gweithio ar hwn, golau canwr fydden nhw'n defnyddio, felly fydden nhw'n creu llawysgrif yn gallu cymryd misoedd, os na'n blwyddyn gyfan. Felly mae fe yn un o'r trysorau mwyaf Llyfrgell ac yn un o'r trysorau mwyaf Cymru hefyd. Reit, i ni mynd am dro rownd y Llyfrgell, efe? Yay! Diolch fawr edrych. Waw! Ond na! Does dim gobaith i ni mynd adref nawr, oherwydd ti, Gwen. Beth? Sa'i di wneud dim byd. Dy broblem di yw e hefyd, a paid beio fi. Dwi'n siŵr bod ti'n gallu clywed rhywbeth fel, i gall edrych. Dwi'n
croeso nôl. Wait, fel o'ch chi'n gwybod bod ni nôl? Fi yw'r cyfarwydd, roi'n gwybod lot. Ie, mae'n gwybod lot. Ni nôl gatre. Ti di newid lot. Ie, mae'r ddau o ni di newid lot o'r annau'n agwedd, ond fi'n jyst falch bod ni adref nawr. Mewn hydol hedd, sanctaidd bren, gorwedd a branwen.